Well, be having. I would. The interpreter's there. Oh. What? Be dan ni sgwrs? The live stream of the trial. That's a review, isn't it? Da ni'n clywed chi eto, dwi'n meddwl. Nawn ni gychwyn felly, ia, Iwan efo datganiad. Chyfod datganiad, ie. Mae'r cyfarfod yma yn cael ei weddarlledu ac bydd ar gael ar-lein yn hyrach ymlaen. Os nad ydych yn hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod nawr. Diolch. Iawn, diolch Iwan. Iawn, croeso i chi gyd yma heddiw. A mi nawn ni gychwyn efo, os na... Excuse me, I'm not getting any interpretation. Iawn, Brian. Mi nawn ni sortio hwnnw gychwyn felly. Iawn, iawn. Yes, I can. Yn gweithio o'n Brian? Na fo. Iawn. Diolch yn fawr, croeso i chi gyd yma. Nawn ni gychwyn efo ymddeiriadau mewn. Cynghorydd King Jones. Iawn, diolch. Iawn. Mi ai ymlaen efo'r datganiadau. Fydda i gadael ar o'r 11, oce? Iawn, John, diolch. Iawn, a'i mlaen efo'r datganiadau sgynna i. Ond yn gyntaf, ga i groesawu Brian yn ôl i'n plîs. Ar ôl i lawr driniaeth, dwi'n siŵr bod ni gyd y falch i weld o wedi gwella. Be, da chi'n di gwella? Iawn, croeso i chi nôl ato ni. Iawn, yr cyfarfodydd
dwi a'r is-gadeirydd, mewn rhain yn nhw wedi ymfynychu ar ôl yr awdurdod dwytha. Eithon ni ar y 3 o Fawrth archwiliad llywodraethu efo archwiliad Cymru a'r Zoom o'r cadaryddion i gyd, a wedyn fuon ni'n ar y 3 ar 20 fuon ni'n cynnal cyfweliadau a gael aelod annibynnol i'r Gwyllgor Safona. Mae yna adroddiad am hwnnw nes ymlaen. Yn y 4 ar 20 gaethon ni ddiwrnod datblygu yn Pwerdu Trawsfynydd, ac o hwnnw ddiwrnod llwyddiannus iawn. A ni falch o weld gymaint ohonoch chi yna. Siwr bod chi gyd wedi mwynhau o fath ac o'n i wedi wneud. A dyn yr 14 ar 20 gaethon ni gyfarfod y 6 misol efo'r gweinidog y fi a'r prifweithredwr ynghyd â prifweithredwyr a cadaryddion y 2 barc arall. A wedyn, wythnos dwytha'r 19 o Ebrill, er ni gynnal cyfweliadau i gael pennaeth polisi newydd, a wedyn, eisiau jyst atgoffa chi, mae'n adroddiad nes ymlaen am y seminar parciau cenedlaethol Cymru, sy'n cael ei gynnal ddiwedd mis nesaf, a os nad ydych chi wedi cofrestru, sa chi'n gallu gwneud efo Anwen, os ydych chi'n bwriadu mynd lawr, ni'n gwneud efo Anwen heddiw yma sy'n bosib i'n gadael. Diolch yn fawr. Iawn, mi roi drosodd wan i'r prifweithredwr i ofyn iddo fo am gyfeiriad carfforaethol. Ie, diolch yn fawr Cadeirydd. Dim diweddariad maith heddiw. Mae'n siŵr bod rhan fwyaf chi wedi gweld bod ni wedi lansio wyddfa di-blastig dydd Llun, ac oedd hwnna'n dechrau ymgyrch drwy 2 blynedd i weithio gyda busnesau a bobl lleol ar materion plastig a rheoli plastig yn ardal y wyddfa. Mae'n dipyn o her, ond mae'n rhaid dechrau'n rhywbeth yn rhywle lle. Felly, mi'n waith yn digwydd ar hwnna. Atgoffa, mae gennym ni gyfarfod efo'r cadaryddion a 2 aelod arall ar ôl yr awdurdod yma i ystyried sefyllfa ariannol yr awdurdod. Jyst i ddiweddaru chi ar hwnna, mae hwnna'n weithred o'r awdurdod cynt. Jyst i adrodd... Chairman, I've completely lost interpretation here. Dyna ôl. Diolch nôl, Brian. George, is it back? Sarah? It's I can hear it now. Okay, da chi eisiau fynd yn ôl i'r pwynt dwytha? Mae gen i gyfarfod o cadaryddion a 2 aelod arall ar ôl yr awdurdod neu ystyried materion ariannol yr awdurdod yn dilyn allan y chwyddiant. Ac i orffen, jyst diweddaru chi, fel udodd y cadeirydd wnaeth i gwrdd efo gweinidog, a prif neges, nawr wedi mynd eto Brian? A prif neges gan y gweinidog oedd bod hi yn llawn deall. Na? Does some bit. Did we go? Brenlin, iawn, nawn ni jyst gael y 2 funud felly. It's right, once again, right. This is the people. Ghosts and spaces.
No worse, probably. Iawn, Monty. Reit. Rob? Gas gen Paul. Iawn, da chi'n clywed ni o'n Brian? You're here us now. I can hear you, but I'm not. Yes, I can hear her. All right. Iawn, nawn ni gafio ymlaen. Just, dydwch, pwy bynnag ydych chi'n colli'r cyfeithiad, dydwch yn syth wrthon ni. Iawn, Emyr, ydych chi eisiau cario ymlaen? Ia, jyst o'n i'n mynd i esbonio be oedd allan o'r cyfarfod efo Gwydog, efo cadeirydd o fyna. Mae'n llawn sylweddoli'r her ariannol sydd o dan ni. A mae wedi rhaid ymrwymiad i gan hyd i hynny o bres bethau ni yn achlysurol. Iddo ddim yn y gweithioblyn, felly mi gath ni 230 o aelod diwedd yn ariannol dwysa sydd yn help mawr i dydyn y pwyso o ddan ni flwyddyn yma. A jyst i hefyd bod baned brychiniog bellach yn cael ei adnabod fel baned brychiniog yn unig. Ymgyrch eitha slick gyda nhw ac jyst i chi nodi hynny. Ie, gai yn fan'na cadeirydd. Iawn, O'n i'n ffordd yn meddwl yn dod, ond bwysig iawn bod hwn yn cael ei gofnodi wan. Bydd cenedlaethau rwan yn hanesyddol oedd o'n gael. There's a problem. Catherine's not hearing Emir and Anwyn. Is it? And it's, yeah, okay. Yn wyrdd, ni? Tiwch eto dwi. Ie, jyst cadeirydd cynnig yn ffurfiol bod o'n cael ei gefnodi bod baned brychiniog wedi dilyn arfer da ar Cereri ac bod o'n bwysig bod hwn yn gofnod i genedlaethau i ddwad i bod amdano fo. Diolch Dilwyn, mae'n siŵr bod pawb yn cytuno fo be mae Dilwyn yn dweud. Mi nawn ni hynna. Iawn, diolch. Ie, jyst gofio dod yn falch iawn fod baned brychiniog wedi dilyn yr yrru a gobeithio i'r benfro wneud eto. Dwi wedi cychwyn o'r rollercoaster gobeithio. Diolch yn fawr iawn i chi. Iawn, John, diolch. Dwi'n meddwl bod Penfron wedi gwneud ar hynna bryd beth bynnag na fel dwi wedi dall gan hynny. Iawn, oes na rywun yn datgan diddordeb ar ryw fater sydd ar yr agenda heddiw? John, mae dy law ti'n dal i fyny, dy roi lawr, please. Diolch. Iawn, nawn ni mlaen, felly rhif 5, cofnodion. Oes na rywun yn cynnig bod cofnodion y cyfarfod a gath i gynnal ar yr 8 o Chwefror yn rhai cywir. Edgar a Ifor, diolch. Oes na unrhyw fater yn codi o'r cofnodion gyda chi, da chi eisiau tynnu yn sylw ni atyn nhw? Cwpl o bethau fysa'n licio gofyn bellach amdan. Yn artudalen 5 bydd 2, mae'r cyfrifiad wedi sôn am gyfarfod bydd yma Mab Gwynfor a Janet Finch Saunders. Jyst allan o ddiddordeb, ydych chi'n gwybod sydd ar heina, gafo chi sens a... Gath i wrandawiad, digon teg, dwi'n gwybod oedd wneud lles iddyn nhw, gath hynny ddilyn fyny wedyn efo cwestiynau ar llawr y Senedd, a dwi'n siŵr bod hynny wedi bod yn help wedyn yn perswadio'r Gwynidog i reid yr arian diwal flwyddyn i ni. So mae yna ddealltwriaeth yna. Un arall, sori. Ac yn ddiwedd y darn yna, sôn am Hafod yr Yrru, a ond y gyfarfod i weld os oedd yna costau ychwanegol, os yna rhywbeth i ddod o hynny neu ddim. Da ni newydd gael e-bost oen beth bod nhw wedi gohirio o ddodori yn gwneud bellach oherwydd y swydd garw a mi ystyried yn anodd cael mynediad i'r safle yn gwneud yn ymwneud o'r sens. Diolch. Iawn, diolch yn fawr. Rywun arall o ryw mater yn codi? Cyn i ni symud ymlaen. Iawn, awn ni i rhif 7 felly, y taflan gweithredu a Iwan yn cynnig y mater yma ynde. Ie, dwi'n gychwyn ar gyfrol yn o'r dde. Bod o'n dweud... There's a bit of mic near to you and she can't. Oops. That's a lot of Na ddechrau eto. Mae gychwyn ar dudalen 11, felly eitem bydd 7
tudalen 11. Mae'n erbyn yn deud dileu o'r daflen weithredu yn dweud na, dwi'n cynnig yr achos ni ystyried dileu hwn bellach. Mae yna 3 mater yna, mae 2 wedi cael ei gwblhau. A'r cyntaf bellach, mae swyddog newydd yn yr adran eiddo yn yr sgrin dipyn amser, a mae'r is-grŵp aseda wedi cyfarfod nôl yn Tachwedd ac mae'r gwaith yn parhau. Felly dwi'n meddwl bod ni wedi symud wbath eitha byr dymor dy hwn yn fod lle mae yna weithred a wedyn mae'n cael ei mae'r weithred yn cael ei chwblhau. Mae yna berig iddo fo jyst fynd rhywbeth ymlaen ac ymlaen os da ni'n... Dwi'n meddwl bod o'n y bwriad ydy bod ni'n cael adroddiad yn dweud bod y gwaith yn parhau. Dwi'n meddwl bod o'n gwaith i'r is-grŵp aseda adrodd yn ôl a bod yna weithred yn codi o hwnna nes ymlaen os oes yna fater bellach yn codi. Wedyn ar dudalen 12, os ni'n gofyn am un newid i hwnnw, sef yn yr swyddog cyfrifol ar y cyntaf, mae o dweud ni ymyru a fi, ond dwi'n meddwl os ar cadeirydd bod yn rhan o'r penderfyniad yna gan mai cadeirydd ydy rheolwr llinell prif weithredwr, felly gan gynnig bod y cadeirydd ni a hynna fel swyddogion yn berthnasol. Ond mae'r gweithred yn aros ar y daflen ar hyn o bryd. Diolch Iwan. Ydych chi'n cytuno efo be Iwan a ddeud efo be oedd ar dudalen 11? Bod hwnna'n cael ei ddileu. Ac hefyd efo hyn ar dudalen 12. Sgen i ryw gwestiwn neu sylw i wneud ar y daflen weithredu. Cyn i ni symud ymlaen. Ewch chi ddangos felly os da chi'n ei derbyn hi. Iawn, mae hynna... Rhaid wedi siarad. Iawn, diolch Iwan. Iawn, da ni'n mynd i'r rhif 8, cynllun ariannol tymor canolig. Mae'r Emyr a David yn yna? Na i ddechrau, mae David Edwards ar y sgrin hefyd. O, sori, David. Sydd wedi bod yn help yn paratoi ddogfen yma. Jyst rhoi cefndir y pwrpas y ddogfen yma. Nath i ddechrau cynhyrchu'r ddogfen yma pan nath austerity hitio sector gyhoeddus, felly oedd yn rhoi trosolwg sydyn i loda ar be di sefyllfa ariannol yr awdurdod. Mae'n rhaid rhyw weledigaeth i chi o be di'r heriau sy'n blaenau ni mynd 2-4 blynedd nesaf. Felly hwnna di pwrpas yr adroddiad. Dwi'n meddwl ddech chi'n troi at hwn oherwydd pwysau chwyddiant ar yr awdurdod. Dwi wedi adrodd i chi dechrau flwyddyn bod dros y 2 blynedd mae chwyddiant yn debygol o fod ar ryw filiwn o bunna i'r awdurdod, a mae lot o hwnna yn seiliedig ar gostau tanwydd wrth gwrs sydd yn gallu mynd i fyny i lawr eitha sydyn. So mae o'n rhyw fath o ddaear sydd yn symud yn eitha sydyn. Yn benodol am yr adroddiad yma, wrach os da chi eisiau gweld y ffigurau pwysig, ydych chi'n symud ymlaen i pwynt 4.5 yn yr adroddiad sydd yn adnabod maint yr her yn fanna. A wedyn yn 4.6 ydym ni yn gosod allan be di'r heriau o fewn bob blwyddyn. Mae'n anodd rhagdybio tu hwnt i'r flwyddyn ariannol bresennol, ond da ni yn gwybod bod yna fwy o gosta, ond hefyd mae yna llinellau incwm sydd yn gallu cyfarch rhai o heini. Yn benodol ym meysydd parcio cynnal y gwybodaeth, Hafod Eryri'n ail-agor bod o'n ddiweddar. Newidiadau yn y cronfa bensiwn ac yr heriau yn ymwneud â plas dan o'ch bwlch, nath i gallu gyfle i drafod yn y gweithgor dwytha. A hefyd nes i grybwyll reit ar dechrau yr awdurdod sef bod yna arian intro yn dod i fewn gyn Llywodraeth Cymru. Felly am y tro cyntaf mae hwnna'n bwysig iawn i ni fel awdurdod yn fan'na. Mae yna wellianna eisiau gwneud i'r ffigurau.
oherwydd bod hi'n ddogfen byw, ond dwi'n meddwl na i drosglwyddo i David neu Dafydd cyn agor o'i llawr. Iawn, pa un? Ie, ddech chydig geiriau os gai y cadeirydd. Ie, mae hon, fel oedd Emyr o ddeud, yn ddogfen fyw fel petai, diolch yn sefyll yn llonydd yn hir iawn, mae yna rhywbeth arall yn taro, ac mae ddigon anodd trio cael trefn ar gyllideb blynyddol ar hyn o bryd, heb sôn am trio edrych ymlaen rhywbeth ar blynedd i'r dyfodol. Ond mae'r ffactorau yna, does am llawer o positives yna. Mae rhywun yn sbio ar ddarlun dros gyfnod fel arfer, mae yna dipyn o swings and roundabouts, ond ar wahân i'r gofal pensiwn helpu ni rhywfaint efo cyfraniadau is ar arian un tro yna, mae'r pwysau i gyd yn bwysau ychwanegol heb gael ei ariannu gan y Llywodraeth, ac mae'r broblem y diffyg sgynnon ni'n deillio mewn ffordd o'r chwyddiant y Emyr yn sôn amdano fo, a bod y grant ddim yn cynyddu efo chwyddiant, ac bob blwyddyn mae'n mynd y ddyfnach wrth gwrs. Anodd ydy cymryd hwn i gyd i ddod i grisialu rhyw ffigwr pellgryddol yn dyfodol, a dwi'n meddwl na gorau fedrwn ni'n neud ydy cyflwyno'r rhain. Does am ateb perffaith, pan mae rhywun yn trio rhag amcanu'r dyfodol, estimates ydyn nhw, maen nhw'n mynd y fwy o guesstimates pellau'r dyfodol mae rhywun yn mynd. Da ni'n hyd yn oed yn gwybod pe fydd yr setliad cyflog am y flwyddyn sydd wedi cychwyn Ebrill yma. Mae gennym ni 5% i fewn ar ei gyfer o pyr debyg fydd o'n uwch na hynny, a bydd hynny'n ychwanegu at yn diffyg ni. Ond da ni'n iawn am y tro, oherwydd bod gennym ni reserfa i allu dygymod ar sefyllfa eleni ac i ddod i ddechrau cynllunio yn ystod eleni beth da ni am wneud i'r dyfodol pellach. Wedyn, dwi'n meddwl bod yna benderfyniad gweithredol ar hwn, jyst bod chi'n mabwysiadu'r ddogfen. Mae'n bwysig bod ni yn sganio'r dyfodol ac yn rhannu hynny efo chi, ac gofyn i chi nodi hyn wrth symud ymlaen, ac wrth gwrs byddwn ni'n dod nôl atoch chi efo'r sefyllfa ariannol yn rheolaeth. Diolch, Dafydd. David, gen ti beth i ychwanegu? Iawn, na i agor o'r llawr, felly sgyn rhywun rhyw sylw neu gwestiynau eisiau gofyn. Brian? Yeah, I have, well, one's really an observation and the other is a bit of a question. One is, you've got the figures set out for 5 years for Snowdon. Do we have any feel how the percentage effect is for the other Welsh national parks? And the second point is brought up under 5.3, and in the second paragraph on page 18, in doing this question of the additional pressures of the sort of one-off grant funding applications and so on. I want to know to what extent we build into those project bids the cost of preparation of those bids. In other words, in the way that we present the costs, we may not actually specify it, but do we actually have an idea in our own mind what it's costing to do that in terms of days of time and what the cost is of that, and therefore that's put into the cost of what it is to deliver the project. And in relation to that, do we have a set of criteria against which we measure whether we bid or not? So, you know, to what extent is it, you know, hitting our absolutely key priorities in terms of biodiversity gain or climate change or whatever it might be, as well as the other ones. So everybody's aware when they're evaluating, do we go for this or do we not go for it, is the financial scale, as well as this question of whether it hits the overall objectives of the organisation.
certainly where I used to work, we had a financial limit imposed on us to the size of contract that we would go with, which was arrived at over time on the basis of what we learned about how long it took to prepare these. And certainly over that level, the cost of the preparation was built into the cost of the projects. So whilst if you won that bid, you got it back, but also if you didn't win it, you know what the knock-on cost was and how much you're going to have to get from somewhere else. Right, so ddipyn i ateb yma. Chi'n mynd i'r os fyddai'n cofio bob un. O ran sefyllfa'r tri parc, mae y fformula cyllido'r tri parc wedi cael ei sefydlu ers cyn yn oes i bron, a dyw hwnna ddim. Os o'n i'n argymell bod ni yn newid y fformula yna fel yr eraill. Ond mae o'n ddiddorol bod y grantiau newydd sy'n dod trwy'r ddim yn adlewyrchu y fformula yna. Mae i gyd ar rhyw fath o competitive basis. So, mae hwnna. O ran costa, mae hwn yn rhywbeth parhaus i fynd yn aelodau wedi godi. Yn y grantiau tirwyddau cynaladwy, lleoedd cynaladwy, mae yna 2 elfen o adfer costa rhedeg yn fan'na. So mae yna 10% o gosta gweinyddu sydd ddim efo angen neu byrdwn audit yno fo. Felly y costa o redeg y corff, a wedyn mae yna hyd at 15% wedyn dibynnu ar natur y prosiect o costa swyddogion i gyflawni'r prosiect penodol yma. So mi ydyn ni'n gallu adfer bron iawn i chwarter y costa ar unrhyw prosiect efo Llywodraeth Cymru. So mae hwnna yn welliant. O ran blaenoriaethu, mi ydw i'n dod â papur i chi i'r Pwyllgor Perfformiad Adnodda ar y nail yn y cyfarfodydd sydd yn rhaid amlinelliad i chi o pa brosiectau da ni'n rhedeg, ac yn gwmffon y papur yna, dwi'n gofyn i chi gadarnhau y blaenoriaethau. Y tro dwytha nath ni trafod o, da chi wedi gofyn i fi symleiddio yr rhestr siopa yna, os liciwch chi, neu blaenoriaethau ar gyfer rhaglenni. O ran trothwyon, nath ni osod trothwy, dwi'n hollol cofio be oedd y trothwy breon, dwi'n meddwl rhywbeth fel 100,000 cyn da ni'n dod at yr aelodau am ganiatad i redeg prosiect. Dwi'n meddwl dwi wedi cofio bob dim hwnna. Iawn, Brian. I was thinking more at the lower level. In other words, you know, do we bother to bid for grants of £50,000 or whatever it might be? Should we have a lower cut-off that it's just not worth our while going for? And I don't know whether that's been settled or not. Maybe I've forgotten. We may have discussed it, but I don't know. Mae y trothwy isa yn un pwysig iawn. Mae yna rei prosiectau sy'n ond eisiau chydig o bres i wneud gwahaniaeth, so da ni'n cael drws ar hynny. Mae yn ddiddorol oherwydd bod ni fewn efo National Park Partnerships. Mae gennym ni gymorth dod i fewn gan BMW wan i baioamrywiaeth yn ardal Llyn Tegid. Os ych chi'n gallu dadlau wrach bod trothwy yna rhy isel, ond da ni'n fel teulu parciau cenedlaethol, da ni'n mynd trwy broses o meithrin perthynas efo y sector breifat yn mynd tynnu'r arian i fewn. Felly, ychydig bach o dysgu o ddwy ochr efo trothwyon yna hefyd. Yeah. I just think it's worth reflecting on that if pressures increase, because I found it's my own experience. It's easy to talk ourselves into doing something without realising what the cost in time, the opportunity cost, if you like, in terms of what that member of staff might be doing else. So we just need to be alert to it. O ran proses, mae unrhyw prosiect wedi dod trwy'r tîm reoli, a mae'r tîm reoli yn gwneud yr asesiad yna. A mi ydyn ni wedi troi lawr rhai prosiectau yn union ar beth ydych chi wedi disgrifio fyna fe. Iawn. Ddim chi... Mae'r priorydd wedi gwtio ar beth dwi eisiau godi. Dwi'n meddwl mae'r papur i ddyn yn rhaid i'r ddau iawn. I fi, mae'n hitio popeth da ni eisiau gwneud yn cynllun o'r fath, efo am un peth, a dwi'n dweud, mae'n medru twtio arno fo. Di gweithio efo sector preifat. Mae yna rai parciau dros Brydain Fawr yn gwneud hwnna'n lot mwy eang na da ni'n gwneud. A dwi'n meddwl yn section 5.4,
camer dyfodol. Ddylsyn ni cynnwys un i mewn fanna i edrych ymlaen yn mwy fanwl i mewn i pethau fel noddi a defnyddio pres sector preifat a sut fyddwn ni'n gallu defnyddio hwnna i gwella a wneud waith mwy eang efo'r parc genedlaethol yma. Oherwydd yn sicr mae'r bobl allan yna sydd eisiau rhoi bres a da ni eisiau bod tu nôl i bobl eraill. Dwi'n gwybod mae'r llywodraeth yn bach yn rhyfedd ar hwn, ond mae denig yn Cymru yn Lloegr mae'n wahanol, ond ddylsyn ni sicr edrych ymlaen i hwn mwy fanol, fel mae BMW yn tegu. Jyst nôl ar hwnna, mae'r un BMW yn eitha ddiddorol. Mae siarad efo swyddogion yn dweud, wel, da ni'n llawn adfer yn costa fan'na, felly ond mater o ddysgu dio. Ac mae'n archwiliad ar incwm parcia, y 3 parc yn dod allan gyn Chwilio Cymru fuan. Ac maen nhw'n gweld pwysigrwydd o arallgyfeirio yn income base ni. Ond beth sy'n ddiddorol, dim mae'r gweinidog weld wedi tynnu'r pwysau o ddara ni. Mae'n faes anodd, os da ni'n mynd lawr y trywydd yna ar arfer fawr, dwi'n meddwl rhaid ni edrych ar yn system rheolaethol i reoli hwnna mwy effeithiol. Reit, Ifor wedyn Brian. Be sy'n sticiodd yn ngwddw i di sbio ar y grant crime yma. Bob blwyddyn bod yna slippage lawr yn Gaerdydd. Gen i 2 mlynedd yma i sbio. Wel, os di chwyddiant yn 10 mae hynny'n 30 dyri dros 10 mlynedd. Dyri, sydd yn trydydd bron iawn, ond incwm. Dwi'n werth i ni herio Llywodraeth Cymru yn un â hyn. Wel, dwi'n bod... Dwi'n mynd i siopa heb pres yn pocedau. Dwi'n trio rhedeg busnes, mae'n job efo trydydd o'r incwm gael un. Wel, wrach Dafydd Edwards i fewn yn gryfach ar hwn na fi, ond pan o'n i'n paratoi nodiadau ar gyfer cyfarfod efo un o'r aelodau Senedd, nes i gymaru yn incwm ni yn 2000 a da ni bron iawn 70% i lawr mewn gwerth go iawn. Dach chi'n bod mae'r ffigur yna. A mae Llywodraeth Cymru mewn lle anodd i hynna. A dyn ni'n cystadlu'n erbyn iechyd addysg ac yn ymlaen. Mae Dafydd yn mwy o brofiad na hynna. Dafydd, da chi eisiau dod i mewn? Ie, diolch. Sgynna i lot o ddwythineb ar y peth, ond dwi'n cytuno efo'r aelod i gyfer efo Ifor. Mae'n hyrt bod chwyddiant ar lefel 10% a bod ni'n cael dim ychwanegiad. Mae'n sicr mae'n grystyr a toriad 10% bob blwyddyn lle. Os di chwyddiant yn parhau. Da ni'n disgwyl i chwyddiant parhau ar y lefel yma, so ni'n meddwl bod yr bwcis yn rhoi rhywbeth fel bod y lawr i rhyw 4% erbyn diwedd y flwyddyn calendar. Ond allan ar Banc of England sy'n bod yn optimistaidd yn hynny y beth. Beth bynnag ydy o, mae'n fwy na 0 dydy. Ac mae hwnna yna, da ni wedi trafod trio dylanwadu ar aelodau seneddol ac yn y blaen yn y cyfarfod awdurdod yn Chwefror, a mae yna yn yr ail bwlet o dan 0.54 o'r adroddiad yma. Da ni eisiau cymryd mantais ar unrhyw gyfle i ddylanwadu yn fyna. Mae Meryl yn neud efo'r gweision sifil perthnasol yn yr adran sy'n gyfrifol am y parciau. Dwi'n nad i bod yn trio neud efo rhai o'r gweision sifil eraill ar ochr fwy cyllidol. Ond mae'n syfdarnu fi. Mae'r un cynnydd da ni wedi cael dros o hynny rhyw 2 blynedd yn ôl doedd. Ac o'n i'n meddwl, mae'r olwyn di troi ac da ni am ddechrau gael cynnydd eto wan. A wedyn nath nhw'n ôl i flatlinio eto. Does na ddim rhesymeg yna. Ella bod hi'n angytuno chydig efo emyr bod Llywodraeth mewn lle cas, achos maen nhw'n gorfod pwysau mesur bob dim, a mae iechyd yn llyncu pres nhw. Ond swm bychan iawn o gyfanswm Llywodraeth Cymru, mae'r parciau'n gael lle. So mae'n brifo nhw i roed
beth bynnag ddichwyddiant ar ben yr grant. A mae o gyfystyr a toriad os dyn nhw ddim. Gai jyst dod i fewn o fanna, o'n i sbio ar y papur nes i reid i chi yn mis Ionawr, y cyllideb crai i Eryri yn blwyddyn 2013-14 o 5.9 miliwn. Cyllideb crai ni wan yw 5.4, so da ni wedi cael toriad a chwyddiant ac austerity. So, Mae werth bod ni'n gallu cyflawni beth da ni'n neud, dwi'n meddwl. Iawn. O Brian sydd dod i mewn. It's really a follow-up to Tim's point on other sources of funding and a question whether we've considered and discounted or not considered recently the pros and cons of using an associated trust that also has our name. I noticed a number of the national parks elsewhere in the country do effectively have a charitable organisation or trust running outside. I remember when we went to the Yorkshire Dales, a lot of the projects they had there were run through the trust rather than through the main body of the organisation. And I know elsewhere there are such offset bodies which can avoid some of the arcane systems of government accounting without, while still being legal and all the rest of it, but they can operate in a different way and perhaps be slightly more fleet of foot. Have we considered that in the past and discounted it? Or is it something that's worth finding out more about whether there's any advantage to us in the longer term of going that route, where it may be easier rather than with the authority itself? Nath i sefydlu elusen 15-20 mlynedd yn ôl ar y cyd efo Cymdeithas Eryri, ond rôl 3 blynedd o drio methu oedd y fenter yna. Mae'r elusen wedi cael ei dod i ben nawr. Dyna pam da ni nath i gymryd penderfyniad 40 mlynedd yn ôl i ymuno ar y cyd gyda'r parciau eraill, a mae yna 8 parc bellach yn rhan o National Park Foundation, so dwi'n gyfarwyddwr neu'n trustee o hwnna. Mae'r arian dechrau dod i fewn i hwnna. Mae o yn amrywio yn fawr iawn rhwng y wahanol parciau, a dwi'n meddwl bod o'n adlewyrchu hefyd statws socio-economaidd yr parciau penodol. Licio fyny beidio, mae rhan yma'r byd som llawer o bobl cyfeillgar yn y nifer sy'n angen i hwnna. Mae yr un da chi wedi sôn am sef yn yr Yorkshire Dales yn llwyddiannus iawn, ond o'n i'n ymwybodol pan oedd ar ei fri, oedd yna dipyn o densiwn rhwng yr awdurdod a'r trust yma yno, sef oedd yr trust yn fwy pwerus na'r awdurdod, so mae rhaid i'n ymwalus sut da ni yn mynd ymlaen efo pethau fel yna. Ond sicr yn fodlon ni edrych yn o eto, ond dwi'n bersonol yn disgwyl i weld beth sy'n dod allan o'r National Park Foundation sydd wedi cael ei ffurfio mwyn tynnu pres o'r cwmnïau mawr. A mae yna arian junks eitha mawr o arian dechrau dod i fewn i hwnnw wan. Dafydd? Diolch. Eisiau jyst dilyn bach mwy ar pwyntiau nath Dafydd gynnar, jyst o ran cyfarfod efo gweindogion, a dwi'n nodi yn 5.4 bod na gydweithio, mae'n anodd fanna'n dweud bod na gydweithio. Jyst eisiau dim bach mwy o ryw syniad o beth mae hynny'n olygu, oes ar raglen barhaus o ddylanwadu os liciwch chi wneud cadw on bord efo gweinidogion. Tydi o jyst yr adag gyda ni eisiau pres, dim yn amlwg dod i fyny pan maen nhw'n cael impact projectau ni, felly, sydd yn fwy o gyfle iddyn nhw weld y gwaith. Felly. Ac ydy hynna'n digwydd ar wahân, ydy'r parciau gyd yn gweithredig yn mynd at yr un gweinidog efo'r run un fyrdwn, achos dwi'n sy'n gwybod o brofiad, mae gweinidogion yn licio gweld un llais a gweld impact drwy Gymru, ac bod yna ryw lais mwy dylanwadol strategol yn dod lle. Oes hynna'n digwydd?
Mae'r gwydog di sgwennu i ni yn dweud bod ti eisiau ddifynnu rhama, so mae'n gyfle ni dwi wedi awgrymu 2 neu 3 o brosiectau i gael yn ei weld. A hefyd, dwi'n meddwl mae prosiect coedydd glaw Celtaidd yn mynd i wahodd un o gweinyddogion eraill i fyny y rhama sydd. O ran un llais, mi ydym ni wedi ffurfio fel wyth tirwedd yn Nghymru, tirweddau Cymru, a gath ni gyfarfod ddoe fel ni gwybod efo cyfoeth naturiol a Llywodraeth Cymru, ac oedden ni'n trafod y cyllid yma yno. Nath ni esbonio sut oedden ni'n gwneud gwahaniaeth yn y tirweddau a tu allan i'r tirweddau trwy defnyddio prosiect awyr dwyll ni. Oedd y swyddogion Llywodraeth Cymru yn wirioneddol mwynhau hwnna. A fel mae'n gwybod, fi wedi cadeirydd yr tirweddau Cymru am y flwyddyn nesaf. So, ie, mi ydw i'n gwneud yr cnogiau drws a bob dim. Ond, fel da chi'n dweud, mae Llywodraeth Cymru yn licio gweld rhyw fath o ymdrech ar y cyd ar draws sawl ardal, a mae'r teulu y tirweddau yn rhaid y cynnig na i'r gweinidog wneud pethau ar y lefel yna. Iawn. So, gwestiwn gen rhywun arall? Dilwyn? Jyst cwestiwn cyffredinol, yn croesi meddwl i gyna pan ydych chi'n sôn am arian allanol, fatha BMW sydd o'n. Be ydy'r problemau hefo fath felly? Ddim mod i dwi'n croesawio sgwrs, yn aml iawn pan mae yna gwmnïau, rhywbeth fel yna, eisiau rhoi arian neu buddsoddi mewn fath o hyn, mae o'n golygu hysbysebu yn dydi. Iddyn nhw gael ei arian yn dol. Sut ydy hynny yn mynd i greu problemau o ran cyfansoddiad, y parciau ac yn y blaen? Mwyn chi'n dap ydw i'n feddwl. Mae'n broblem mae y cwmnïau prifat eisiau gwerth am arian. Ac mae anghenion PR yn eitha uchel. Swyddogion sy'n gwneud y gwaith ddim wirioneddol yn arbenigwyr ar PR. So mae yna bensiwn yn codi weithiau fan'na. Y risg arall i weithio efo'r sector breifat ydy un o delwedd yr awdurdod. Greenwashio a beth yna. So mae rhaid ni, mae Spark Partnerships wedi mabwysiadu policy ethical cyn dechrau yn ei godi'r gwaith yna. Dy o ddim heb i'r broblemau. Na, chdi. Iawn. Rhywun arall efo ryw gwestiwn neu sylw? Rwy'n ni'n mynd i'r argymhellion. Iawn, da chi'n gweld yr argymhellion yn 2.1 a 2.2. Nodir materion amlinellwyd yn y cynllun ariannol tymor canolig, chynnig sylw arnynt. Hynny wedi cael ei wneud, a bod ni yn mabwysiadu'r cynllun ariannol tymor canolig fel dogfen weithio. So rhywun yn cynnig bod ni yn derbyn y ddau argymhelliad iawn. Eilydd? Diolch. Newch chi ddangos yn y ffordd arferol bod pawb yn cytuno? Iawn, yna garion ydi Iwan. Reit, diolch yn fawr. Iawn, prif 9 ydi penodi swyddog adran 151. Emyr eto, rhoi o'n... Ie, beth chwl gyda'i on. O na, Bo ni'n gweithio chi'n galad heddiw. Na chi, fel da chi wedi gweithio allan yn barod, mae Dafydd yn ymddeol efo ni yn yr ha yma. Cyfarfod mis Mehefin fydd i gyfarfod ola fo. Gwyn ni gyfle i ddweud ffarwel o fo. Felly mae'n ofynol i ni o dan deddf gwlad i ddweud i gael swyddog perthnasol cymwysiedig i wneud y gwaith Dafydd yn wneud i ni. Felly dwi wedi gosod allan ar y papur beth yw'r gofynion statudol o fanna. Penderfyniad i'r awdurdod ydy, neu cyfrioldeb yr awdurdod ydy penodi swyddog perthnasol a swyddog ydy o. Mae yna wahanol opsiynau i wneud hyn. Mi fysa ni'n gallu recriwtio rhywun yn benodol i wneud y gwaith yma. Mi fysa ni'n gallu cael rhywun o gorff arall neu parhau efo'r trefniant sgynnon ni efo Cyngor Gwynedd. Mae rai fi ddweud, mae'r trefniant sgynnon ni trwy Dafydd i fod yn arbennig o dda ni. Dim yn unig i fi fel prifeithredwr, ond i chi fel aelodau, dwi'n siŵr bod chi'n gwerthfawrogi gael llais allanol i rei cyngor i chi hytrach na swyddog mewnol ar awdurdod yn aml.
A hefyd, mae fel oedd y trafodaeth yn yr eitem dwytha yn danos pa mor bwysig ydy cael presenoldeb ar sawl llwyfan i warchod buddiannau ar y awdurdod. Ac yn sicr, mae'r tri parc cenedlaethol yng Nghymru yn ddiolchgar iawn i Dafydd am ei waith nath o'n ystod Covid yn agor drysau ni i gael helpu ni trwy'r cyfnod Covid. A heb y cysylltiadau yna ehangach, os o'n i ddim wedi llwyddo ar hynny. Felly, dwi wedi bod mewn trafodaethau gyda'r Prifeithredwr a arweinydd Cyngor Gwynedd i weld os nhw yn fuddiol i ni barhau efo'r trefniadau presennol a gofyn i'r trysorydd presennol os nhw yn fodlon ystyried cymryd y swydd 151 ni ymlaen. Mewn egwyddor mae pawb yn gyffyrddus, ond fedrai'm dechrau'r trafodaethau yna heb gael cymeradwyaeth ffurfiol chi fel aelodau bod chi'n hapus i symud ar y trywydd yna. Os ydych chi'n hapus, mi fyddwn ni'n gwadd y swyddog berthnasol i'r cyfarfod nesaf awdurdod mwyn chi gael rhyw fath o gyfweliad a cytuno os ydych chi'n penodi. Mod Dafydd, os ydych chi eisiau ddod i fewn fwy na hynna? Diolch Emyr. Mae ddylwn ni'n debyg ddatgan diddordeb ar ran Gwynedd fel yn brif gyflogwr i yn yr eitem, ond dwi'n credu sam buddiant personol i mi, achos cam i ffwrdd dwi. Wedyn dwi'n teimlo bod o'n gret o gwybod i mi aros yn yr sgwrs ac roed y marn. Mae wedi gweithio'n dda, ac fel oedd Emyr yn dweud, oeddwn i'n dweud am yr eitem gynna mynediad i'r gweision sifil, pan mae yna argyfwng fel Covid neu beth yn digwydd, o'n i ar y gweithgor bach y swyddogion oedd yn cadw llais y parc yn y sgwrs yna efo'r pobl eitychol yn Gaerdydd a peryg heb yr cyswllt yna fysa'r parciau allan gallu cael ei anghofio. Wedyn mae datblygiadau technegol a proffesiynol yn digwydd ac mae rhywun yn cael yr un profiad yn y cyngor a mae o'n yn yr awdurdod y parc o ran yr datblygiadau proffesiynol rheini, a wedyn mae yna rhyw fanteision maint o'r berthynas yna. Ac yn ymarferol, da chi'n gweld David yn eistedd fan'na heddiw, mae hwnna wedi cael ei brocerio tra mae Siân ar mamolaeth. Mae Gwynedd yn helpu allan yn fan'na oherwydd y ffaith o fi'n eistedd yma efo chi mwy na un byd arall. Wedyn mae'r bartneriaeth wedi gweithio'n dda, a swn i'n cynghori chi fynd ymlaen ar yr un patrwm. Ac mae angen i chi wneud penderfyniad i gefnogi be mae Emyr yn awgrymu, mwyn i ni ddechrau siarad a gwahodd y swyddog berthnasol, achos mae yn benodiad o swyddog penodol, mae rhaid i chi wneud yn sasudol. Wedyn, dwi'n meddwl bod ni yn chwilio am yr gefnogaeth mewn egwyddor yna heddiw, mwyn cael ymddangosiad yn yr cyfarfod awdurdod gorff Mehefin fydd yn dwytha i ni. Diolch i chi, Dafydd. Cyn mi, Edgar, ydych chi eisiau? Ie, fi'n dweud, diolch wedi torri, pa eisiau drwy'r drwsio fo di? Cynnig bod ni'n mynd efo'r gymhelliad. Gen ti rhyw sylw arall cyn i fynd i'r argymhellion? Iawn, da chi'n gweld yr argymhellion, a da ni wedi cael cynnig bod ni'n ei derbyn nhw. Gofyn i swyddogion drafod ymhellach gyda Chyngor Gwynedd ynglŷn â darparu gwasanaeth swyddog 151 i'r awdurdod, ac hefyd, os bydd trefniant yn cael ei gadarnhau, gwahodd y swyddog perthnasol i gyfarfod yr awdurdod er mwyn ystyried penodiad ffurfiol. Mae Edgar wedi cynnig yr argymhelliadau. Eilio. Iawn. Nwch, pawb ddangos yn y ffordd arferol bod ni'n cytuno fo hyn, ar plîs. Gario. Mod i gario yn dydi. Iawn, diolch yn fawr. Iawn, nawn ni symud ymlaen felly. Ar y pwynt yna, dwi mewn cynhadledd a os ydych chi'n fodlon, mi adawa i chi rwan a mynd nôl i'r cynhadledd am weddill yr bora. Iawn, diolch i chi Dafydd, a welwn i chi mis nesaf. Diolch yn iawn. Iawn, diolch yn fawr chi. Iawn, awn ni mlaen i rhif 10, adroddiad y panel cyfweld ar gyfer aelod annibynnol o safonau pwyllgor.
Dwi'n gofyn i Iwan adrodd ar yr eitem yma. Yes. Diolch yn fawr iawn. Ie, so yn rhan cyntaf o'r adroddiad, paragraff 1.1.4 dwi'n dweud gosod allan ychydig beth i'r swyddogaethau yr pwyllgor safona cefndir yn unig di hynna. Mi nath yn cadeirydd ni ymddiswyddo, mi nath i ymddiswyddo oherwydd bod wedi derbyn swydd oedd hi'n gwneud hi bellach ddim yn gymwys i barhau fel aelod o'r pwyllgor safona. Mi ddoisi adroddiad i chi mwyn sefydlu panel ymweld ac yn dilyn hynna mi nathon ni hysbysebu ac mi gathon ni nifer o geisiadau dweud y gwir. Mi nathon ni i lawr i 5 yn y diwadd y rhestr fer ac mi nathon ni cyfweld y 5 efo'r panel, sef y panel oedd y cynghorydd Alan Hughes, cynghorydd Edgar Wyn Owen, a fi, a Mr Aled Williams fel aelod lleug. Ac i ddweud y gwir, oedden ni'n yn y diwadd, oedden ni'n ymbrydol ar yr ymgeisydd llwyddiannus, sef Mr Mark Jones, dwi wedi gosod allan yn paragraff 2.3, chydig bach o hanes Mr Mark Jones. Mi fydd yn ymuno efo pwyllgor safonol sydd efo 6 o aelodau i gyd. Oedd y balans 3 aelod annibynnol ac 3 aelod o'r awdurdod yma. Felly, criw mharol fychan ydy'r pwyllgor safona, ond maen nhw'n gwneud gwaith pwysig. Ar argymhelliad o'r awdurdod yn penodi Mr Mark Jones i fod yn aelod annibynnol o'r pwyllgor safona am gyfnod o 5 mlynedd. A mi fydd hynna'n weithredol yn syth oherwydd da ni'n cyfarfod fel pwyllgor safona dydd Gwener, da ni'n gobeithio. Bydd o'r rhan o'r cyfarfod yna. Diolch yn fawr i chi. Iawn, diolch Iwan. Cyn mi yr argymhelliad, sgen i ryw gwestiwn neu sylw eisiau wneud ar y mater? Iawn, os yna rhywun yn cynnig yr argymhelliad bod yr awdurdod yn penodi Mr Mark Jones i fod yn aelod annibynnol o'r pwyllgor safonau am gyfnod o 5 mlynedd. Os yna rhywun yn cynnig? Iawn, diolch Brian. Rhywun yn eilio? Iawn, o'ch chi ddangos felly yn y ffordd arferol bod chi gyd yn cytuno? Diolch. Ia, mae hwnna di gario, dydy. Diolch yn fawr. Iawn, yr eitem nesaf, 11. Adroddiad blynyddol panel annibynnol Cymru ar gydnabyddiaeth ariannol. Iwan eto. Ie, diolch. Adroddiad cymharol fyr ydy hon. Mi nes i gyflwyno papur i'r awdurdod ar yr 15 o Dachwedd oedd bryd hynny oedden ni wedi atodi yr adroddiad drafft yn llawn. Tro ma dwi jyst roed link gyda gadarnhau dos o ddim newidiadau i'r argymhellion oedd eiriad yn yr adroddiad drafft. A felly mae yna rhywfaint o obligiadau adnoddau, ond oherwydd bod yna godiad yn yr afansa, ond dydyn nhw ddim yn godiadau rhynllid o fawr ar argymhelliad yn syml ydy nodi cynnwys yr adroddiad. Iawn, diolch Iwan. Sa rhywun i'w sylw? Iawn, sa rhywun yn cynnig yr argymhelliad? Diolch Tim. Eilio? Iawn, di pawb yn gytun yn y ffordd arferol? Ie, mae hwnna di gario. Iawn, rhif 12. Seminar aelodau Parciau Cenedlaethol Cymru 2023. Mae yna adroddiad gan y rheolwr partneriaethau. Emyr, chi sy'n cymryd hwn, ie? Ie, jyst gwybodaeth byr di hwn. Mae cadeirydd di sôn ar dechrau cyfarfod amdano fo. Mae technician yna chi di dweud bod chi'n mynd i farod. Jyst atgoffa chi bod o ran o ddatblygiad chi fel aelodau. Mae'n gyfle chi gael rhydweithio. Mae yna ddisgwyliad mawr ar aelodau Eryri i godi canu fi nos. Ie, wel. Iawn, Edgar? Ie, sôn efo Anwen. Lle rwy'n eisiau cynnig chi lawr? Anwen i fi. Na fo.
Reit, diolch. Iawn. Wedyn, siŵr nawn ni fwynhau, dim gormod gobeithio. Iawn, yr adeiladu ymhelliad di bod ni'n nodi cynnwys y seminar aelodau a bod ni yr aelodau gadarnhau presenoldeb neu bod nhw ddim yn mynd i'r swyddog gwasanaeth aelodau cyn gyntaf a posib. Oes rhywun yn cynnig yr argymhellion? Iawn, bod pawb yn gytun felly dydy. Wedyn mi hynny, a wedyn, da ni'n mynd i'r rhif 30 gweithgor aelodau cefnogion, Edgar a chi fel cadeirydd. Oes rhywun gwestiynau? Ie, os gyda rhywun wedi gwestiynau ar hwn? As gweithgor derbyn nhw, sos Do. Iawn, diolch. Iawn. Eitem 40 cynhadledd Ewropac trydydd i chweched o Hydref, y prif weithredwr sy'n cyflwyno yr adroddiad yma. Ia, mae'n arferol bod yn dod eitem i chi yn gofyn os ydych chi eisiau gyrru cynrychiolaeth. Eleni, mae o'n yr iseldiroedd Friesland, os dwi'n cofio. Teyrnged i'r tirwedd lle mae natur y bobl yn cydgordio yn agos iawn i'n maes gwaith ni. Yn anffodus dwi wedi methu fynd am 5-6 mlynedd, ond dwi'n siŵr oedd Brian a Tim blwyddyn dwytha a adroddiad da iawn o werth y gynadledd i'n gwaith ni. Felly, swn i'n argymell yn gryf bod chi yn gyrru cynrychiolaeth, ond mae'n benderfynud i chi, a wedyn os da chi yn cymeradwyo i fynd, da ni'n arfer gyrru 2 person sydd efo diddordeb yn y maes yna, ac yn arferol 1 aelod a 1 swyddog sydd yn mynd. Drosoch chi cadeirydd. Diolch yn fawr, Emyr. Iawn. Chi'n gweld yr argymhellion, a wedyn, da ni yn penderfynu bod ni'n gyrru un aelod. Iawn, pawb yn cytun fo hynna. A dyn, gael 4.2, y gofyn am enwebiad, neu enwebiadau enw aelod i fynychu'r cynhadledd yma yn Ewroparc yn dechrau'r Hydref. Ddau eisiau mynd. Iawn. Wedi cynnig i fo'r glyn yn ni. Iawn, so rhywun... Dyna o'n i'n mynd i wneud, na i eilio fo. Na fo. Ifor, dyd y basbot ti'n barod? Oes yna enw arall? Iawn, Ifor. Di fynd. So dwi'n bod mae'n siŵr bydd aelod o staff yn cael ei benodol yn rhif y staff bydd. Na chi. Enw'r gefn rhacofn o Ifor mae'n gallu mynd yn diwedd. Fi o môr a chwchan di fo'n da. Dwi'n meddwl bod nhw'n ddiddordeb bod enw wrth gefn na dyn. Oes na a cofn a cofn bod chdi'n yn gallu mynd. Oes na enw'r gefn? Beth am Elfed? Elfed y dwrnod? Sef bod? Dwi'n sy'n chyni bod? Nai, sori ddrwg iawn, i'n dod yn hwyr, dod i mewn bod mae'r melltith Covid ma'n eto yn anffodus. Na i feddwl amdano fo, Ifor, fel eilydd efo chdi fo hwnna. Na i sbio di mewn fo, ac ar amseroedd ar ddallu. Champion, diolch i ti Elfed. Iawn, lle da ni wan dwch? Calendar o gyfarfodydd. Da chi wedi cael copi o'r calendar am y flwyddyn nesaf yma. Oes am trafodaeth ar hwn, ac oes e'r gwybodaeth mae o'n de. Dwi'n pawb nodi'r dyddiadau. Ie. I rywun nodi nhw. Iawn, a wedyn, oes na rywun di bod ar gyfarfodydd sefydliadau eraill, yn sgynnu nhw adroddiad yn ôl i ni, neu adroddiad llafar. Neb di bod nag oes ar un byd.
Iawn, awn ni mlaen i'r eitem ola. Elfed ydi sy'n cyflwyno cefnogion y pwyllgor perfformiad ac adnodda. Gallu gynnal ar y 20 o Dachwedd y llynedd. Da ni diolch ar hynny. A ddrwg iawn wy'n hwyr dod i mewn bora yma. Ia, pawb cael golwg arnyn nhw. Ac os gynnu rhywun i'w gwestiwn i'w godi ynglyn â nhw? Ac oes? Na, pawb yn hapus? Iawn. Reit, os na sa'n byd arall, mi ddoi a cyfarfod ar awdurdod i ben felly, ac a ddisbys ni am fynychu o bore heddiw. Mae yna gyfarfod arall o yr cadaryddion does efo'r dilwyn a Tim efo'r cyllid de. Dwi'n bod, os na link arall i hwn i Elfed a Elwyn, oes o, Anwen? Na, nes i'n gyrru link i na, achos o'n papurau yn Da chi'n dal yn fyw ar hyn o bryd, felly dwi am... Dys yw'n mynd yn ôl rob i ddiffodd y recordiad, ie? Yeah, I can't remember. There's a very good video on the Europol website. Sort of sales video by the chair of up there.